Chiqpachansa. Juk'ampi nanakax ist'añ munayätanxa, arunak liyt'apxañäni. Romanos qillqata, capítulo 6, verso 12, ukawjat qallt'apxañäni. Uka laykupi jumanakaxa jucharuxa atipjapxañämaxa, janirakiw juchampisa apnaqayasipxañamäkiti. Uka jiwir janchi cuerponxa, kunatix uka janchix cuerpoxa munki, ukaxa atipjañawa wakisi. Janchinakamanxa jan jucharuxa katuyasipxamti, mä kunäkaspas ukhama, juch lurañataki. Jan ukasti Diosan katuyasipxam, kunjämatix jucharu jiwxasinxa jakxapxtaxa ukhama. Jichhaxa Diosar katuyasipxam taqi cuerpopacha, kunatix askïki uk lurañataki. Juchasti janiw jumanakaruxa ch'amanaykxaniti, janirakiw liyin munañaparjamati, jan ukasti Diosan khuyapayasiñapankxapxtawa. Kunaraki jichhasti Diosan khuyapayasiñapankxastan ukaxa? Liyisti janirakiw jiwasxaru kuna munañanïkxanisa. Ukaxa juchti juk'ampi luraskakiñäni, janiwa kunäkipansa. Jumanakaxa wal yatipxtaxa, kunjämatixa mä esclavoxa mä patronaru sirviñataki katuyasxi ukxa, patronaparuxa ist'añapawa. Ukhamarakiw maynixa juchar katuyaschi ukaxa, jucharuxa ist'añapawa. Ukatsti jiwañarukiwa api. Ukat sipan khitinakatix Diosaru katuyasxi ukanakasti, chiqa kankañana sarnaqañatakiwa katuyasi. Ukampisa nayaxa Diosaruxa yuspagartwa, jumanakan jan juchan esclavo mistunipxañamata. Taqi chuymampi Diosaru iyawsasa kuna yatichäwinaktix jumanakaxa katuqta ukarjama. Juchata jitiqtasinxa, jichhaxa mantxaptawa chiqa sarnaqäwin sirviñataki. Jichhasti jaqin amuyuparjamakiwa parlta. Jumanakasti taqi kuntixa parlkta ukaxa janiw amuyapktati. Jumanakaxa nayraqatpachanxa q'añu kankañaruwa, ukhamaraki ñanqha lurañanakaruwa janchinakamxa luqtapxayätaxa. Jichhaxa Diosaruya janchinakamxa luqtxapxam, chiqa kankañaru ukhamata Diosataki q'uma jakxapxañamataki. Walja jaqinakawa jichhürunakan jakkasaxa, maynixa lup'iwipar chinkatatakiw sarnaqi, jucharu katuyataraki, jan walt'añanaka jalantañataki. Ukatxa, waljaniwa p'inqachatäpxi ukhamatxa. Janiw utjkiti ni maynis juch luririxa. Jiwasas pachparakiyätanwa, juchatxa Tatit Jesusawa jiwasaruxa apsunuwayistu, jupaxa cruzan jiwawayi, juchanakas layku, ukataw jiwasaruxa juchatxa atipt'ayanuwayistuxa. Jani jiwasa juchar jalantañasäkänti, pero jani kamachiksnas ña ukhawa. Juchaxa chiqpachansa apnaqawayistu ch'amapampixa. Yaqhipanakax inasa, maynixa juchan sarnaqtan ukaxa, supayarus katuyasnan ukhamaw, jiwasax Diosar katuyata sarnaqañasaw, kunjamsa amuyt'snaxa. Jiwasanakaxa, aka uraqin jakkasaxa, janisa jiwasaxa siskañäni, juch lurkäti sasina, pero jucharux mayak jalt'atanxa. Tatit Jesucristoxa, juparut iyawsqtan ukaxa, kunjams jiwasaxa juchar atipt'snaxa, uka wali askixa. Tatit Jesusaxa, jucha jiwasaxa lurawaytan ukatxa, jupaxa jiwawayiwa cruzana, jiwasaruxa q'umacht'awayxistu, ukhamaxaya. Tatit Jesusax cruzan jiwkasaxa, jiwasaruxa q'umacht'awaxistuwa, Dios pagartan jupar ukatxa. Ukat jiwasaxa juch luraskaktan ukax vueltati, Tatit Jesusaxa cruzan jiwañapäspa, janixaya. Khitis juch lurtan ukaxa, uka juchatxa pagaspaxa. Kunayman jan walinak lurtan parltan, ukanakatxa Tatit Jesusawa jiwas lanti jiwawayi. Kunats jiwasan chuymasaxa, ukham aka uraqin jakkasaxa, maynix facilaki, lanktisa, tinktisa jucharuxa. Yaqhipanakaxa juchan, wali juchan phuqhantata. Ukat chiqa nayax Tatituruw wal iyawsta, pero nayax jaqitwa, akham janchin jakasktxa, nax jucharux jalantakipuntwasa, juchararasktwasa uka. Jall ukham parlapxi, pero janiw ukax ukhamäkiti. Cruzanxay Tatit Jesusaxa jiwawaychi jiwas lant, ukarux janis yäqapkaspa, jall ukhamakipi. Amuyt'aptati. Janiw maynix siskaspati, nayaxa janiw juch lurkät, janipuni lurkät siskaspati. Awisax akatjamatakiw atipt'ayasiptanxa. Juchaxa mistsu, mistsu ukhamaxaya, jan amuykaschikixa mistixa. Diosaxa Jesucristo katuqawatänxa, uka t'aqhisiñanaka ukxa. Ukatxa cruzan jupax jiwawayi, juchanakas layku. Ukkharu ukax tukusiñapana, janiw ukhamäkiti, juchax lurañax utjaskakiwa. Chiqpachansa, jiwasaxa mä p'inqätan Tatit nayraqatanxa. Akhama yatxatasaxa, Biblia qillqatan yatxatasaxa, Romanos 7:1-nxa. Jilatanak jumanakaxa sum yatipxtaxa, liyitxa, uka liyisti ch'amaniwa, jakkiri jaqitakiki. Kunjamsa jiwasax juchatxa mistsnaxa, kunas juk'ampi askixa. Tatituna chuymapa, jiwasan chuymasampi, mayaru tukt'ki ukhaxa, uk amuyt'aptati, qillqatanxa siwa, jiwasati wali jak'an jak'an liyitan ukhaxa, Tatitu juchanakas layku jiwatayna, ukhamaxaya. Jiwasan juchasa laykuwa jiwawayi Tatit Jesusaxa. Jumanakaxa, Tatit Jesusax jiwawayu nayan juchax layku. Janiwa nayaxa juch luraskakiristi, vueltat jupax jutasin jiwañapataki. Maynixa janiw lurxäti juchxa siwa, pero jan amuyt'asisakiwa juchxa luraraki. Ukhamaxaya, janicha? Chiqansa kuns lursnaxa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi, jiwasar juchat p'amp'acht'awayistu, chiq vueltati juch lurxañänixa, vueltat jupaxa, vueltat cruzan ch'akatataspa, janiw ukhamäkaspati. Chiqpachansa Tatituxa, jaqixa jucharux jalt'akipuniwa. Mayampi, mayampi ukhama. Kuntix juch lurtanxa, mayansa, mayansa, chuymasanxa, ukatxa utjiwa mä llaki, akanxa, ay, nax jichhax juch lurta, Tatit Jesusaxa jiwawaychi cruzan juchax layku, jichhax vueltat luraskakiraktsa, jall ukham jiwaspacha juchanchasiñaw utji. Juchat parlkasaxa, jiwasaxa amuyt'asiñasawa, juchxa apanukusinxa, jiwasaxa q'umar sarnaqaña qalltañasawa, ch'amacht'asiñasawa, juchar atipt'añatakixa. Uka jucha laykuxa, Tatituxa, Vueltat juch lurta, vueltat crucificata, vueltat juch luraraki, vueltat crucificatarakiti, ukhamati. Janiw jumanakax uñjapktati. Ukax Biblia liyipta, ukatak yatipta jumanakax. Siti juchanakaxa p'amp'achataxtanxa, jall ukham maynix lup'i. Kunas wali askixa, jiwasanakaxa. Jiwasaxa jakañasawa, Tatitump yanapt'ayasisa nayaxa, uka juchar apanakuñatak. Waliwa Biblianxa uñsti juchanakat. Romanos capítulo 8 ukanxa, verso 10 ukawjitanxa. Ukampisa, Cristotix jumanakan jakxchixa, janchixa, juchampi jiwatachi ukasa, ajayuxa jak'ankiwa, Diosaxa juparu katuqatapa layku. Ukampisa Cristo Jesusaxa jaktawayki jiwatanak taypita uka ajayutix jumanakampichixa, uka kipka Diosaw jiwatat janchinakamaxa jaktawayxanixa. Diosan ajayupaxa jumanakan jakki uka tuqi. Maynitixa, maynixa janiw katuqkaspatixa, jiwasaxa, juchatxa apanukuñ ch'amasampiki muntanxa, janiw ukhamäkispati. Tatituwa jiwas lanti juchanakatxa, jupaxa cruzana jiwawayi, jiwasaxa jitiqtañasaw juchatxa. Kunapachatixa lup'tan ukaxa, mä suma isa alañ muntan, mä suma zapat alañ muntan, taqi kunanaksa, ukat uraq, qullqxa kunjams jiwasaxa apnaqsnaxa, ukanakx wal amuyt'atanxa, jakawisanxa, chuymasanxa, muniwa, jiwasan chuymasax Tatit. Kunjamäsiptasa. Wali sumapin askipunïnwa q'uchunakaxa. Chiqpachansa. Juk'ampi nanakax ist'añ munayätanxa. Arunak liyt'apxañäni. Romanos qillqata, capítulo 6, verso 12, ukawjat qallt'apxañäni. Uka laykupï jumanakaxa, jucharuxa atipjapxañämaxa. Janirakiw juchampisa apnaqayasipxañamäkiti. Uka jiwir janchi cuerponxa, kunatix uka janchix cuerpoxa munki ukaxa atipjañawa wakisi. Janchinakamanxa, jan jucharuxa katuyasipxamti, mä kunäkaspas ukhama, juch lurañataki. Jan ukasti, Diosan katuyasipxam, kunjamatix jucharu jiwxasinxa jakxapxtaxa ukhama. Jichhaxa, Diosar katuyasipxam taqi cuerpopacha, kunatix askïki uk lurañataki, juchasti janiw jumanakaruxa ch'amanïkxaniti, janirakiw liyin munañaparjamati, jan ukasti, Diosan khuyapayasiñapanxapxtawa. Kunaraki jichhasti, Diosan khuyapayasiñapanxasitan ukaxa, liyisti janirakiw jiwasxaru kuna munañanïkxanisa. Ukaxa, juchti juk'ampi luraskakiñäni, janiwa kunäkipansa. Jumanakaxa wal yatipxtaxa, kunjamatixa mä esclavoxa mä patronaru sirviñataki katuyasxi ukxa, patronaparuxa ist'añapawa, ukhamarakiw maynixa juchar katuyaschi ukaxa, jucharuxa ist'añapawa. Ukatsti jiwañarukiwa api. Ukat sipan khitinakatix Diosaru katuyasxi ukanakasti, chiqa kankañana sarnaqañatakiwa katuyasi. Ukampisa nayaxa Diosaruxa yuspagartwa, jumanakan jan juchan esclavo mistunipxañamata. Taqi chuymampi Diosaru iyawsasa kuna yatichäwinaktix jumanakaxa katuqta ukarjama, Juchata jitiqtasinxa, jichhaxa mantxaptawa chiqa sarnaqäwin sirviñataki. Jichhasti jaqin amuyuparjamakiwa parlta. Jumanakasti taqi kuntixa parlkta ukaxa janiw amuyapktati. Jumanakaxa nayraqatpachanxa q'añu kankañaruwa, ukhamaraki ñanqha lurañanakaruwa janchinakamxa luqtapxayätaxa. Jichhaxa Diosaruya janchinakamxa luqtxapxam, chiqa kankañaru ukhamata Diosataki q'uma jakxapxañamataki. Walja jaqinakawa jichhürunakan jakkasaxa, maynixa lup'iwipar chinkatataki sarnaqi, jucharu katuyataraki, jan walt'añanaka jalantañataki. Ukatxa, waljaniwa p'inqachatäpxi ukhamatxa. Janiw utjkiti ni maynis juch luririxa. Jiwasas pachparakiyätanwa, juchatxa Tatit Jesusawa jiwasaruxa apsunuwayistu, jupaxa cruzan jiwawayi, juchanakas layku, ukataw jiwasaruxa juchatxa atipt'ayanuwayistuxa. Jani jiwasax juchar jalantañasäkänti, pero jani kamachksnas ña ukhawa. Juchaxa chiqpachansa apnaqawayistu ch'amapampixa. Yaqhipanakax inasa, maynixa juchan sarnaqtan ukaxa, supayarus katuyasnan ukhamaw, jiwasax Diosar katuyata sarnaqañasaw, kunjamsa amuyt'snaxa. Jiwasanakaxa, aka uraqin jakkasaxa, janisa jiwasaxa siskañäni, juch lurkäti sasina, pero jucharux mayak jalt'atanxa. Tatit Jesucristoxa, juparut iyawsqtan ukaxa, kunjams jiwasaxa juchar atipt'snaxa, uka wali askixa. Tatit Jesusaxa, jucha jiwasaxa lurawaytan ukatxa, jupaxa jiwawayiwa cruzana, jiwasaruxa q'umacht'awayxistu ukhamaxaya. Tatit Jesusax cruzan jiwkasaxa, jiwasaruxa q'umacht'awayxistu, Diospagartan jupar ukatxa. Ukat jiwasaxa juch luraskaktan ukax vueltati, Tatit Jesusaxa cruzan jiwañapäspa, janixaya. Khitis juch lurtan ukaxa, uka juchatxa pagaspaxa. Kunayman jan walinak lurtan parltan, ukanakatxa Tatit Jesusawa jiwas lanti jiwawayi. Kunats jiwasan chuymasaxa, aka uraqin jakkasaxa, maynix facilaki, lanktisa, tinktisa jucharuxa. Yaqhipanakaxa juchan, wali juchan phuqhantata. Ukat chiqa nayax Tatiturux wal iyawsta, pero nayax jaqitwa, akham janchin jakasktxa, nax jucharux jalantakipuntwa sa, juchararasktwa sa uka. Jall ukham parlapxi, pero janiw ukax ukhamäkiti. Cruzanxay Tatit Jesusaxa jiwawaychix jiwas lant, ukarux janis yäqapkaspa, jall ukhamakipi. Amuyt'aptati. Janiw maynix siskaspati, nayaxa janiw juch lurkät, janipuni lurkät siskaspati. Awisa akatjamatakiw atipt'ayasiptanxa. Juchaxa mistsu, mistsu ukhamaxaya, jan amuykaschikixa mistixa. Diosaxa Jesucristo katuqawatanaxa, uka t'aqhisiñanaka ukxa. Ukatxa cruzan jupax jiwawayi, juchanakas layku. Ukkharu ukax tukusiñapana, janiw ukhamäkiti, juchax lurañax utjaskakiwa. Chiqpachansa, jiwasaxa mä p'inqätan Tatit nayraqatanxa. Akhama yatxatasaxa, Biblia qillqatan yatxatasaxa. Romanos 7:1-nxa. Jilatanak, jumanakaxa sum yatipxtaxa, liyitxa, uka liyisti ch'amaniwa, jakkiri jaqitakiki. Kunjamsa jiwasax juchatxa mistsnaxa, kunas juk'ampi askixa. Tatituna chuymapa, jiwasan chuymasampi, mayaru tukt'ki ukhaxa, uk amuyt'aptati, qillqatanxa siwa, jiwasati wali jak'an jak'an liyitan ukhaxa, Tatitu juchanakas layku jiwatayna, ukhamaxaya. Jiwasan juchasa laykuwa jiwawayi Tatit Jesusaxa. Jumanakaxa, Tatit Jesusax jiwawayu nayan juchax layku. Janiwa nayaxa juch luraskakiristi, vueltat jupax jutasin jiwañapataki. Maynixa janiw lurxäti juchxa siwa, pero jan amuyt'asisakiwa juchxa luraraki. Ukhamaxaya, janicha? Chiqansa kuns lursnaxa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi, jiwasar juchat p'amp'acht'awayistu, chix vueltati juch lurxañänixa, vueltat jupaxa, vueltat cruzan ch'akatataspa, janiw ukhamäkaspati. Chiqpachansa, Tatituxa, jaqixa jucharux jalt'akipuniwa. Mayampi, mayampi ukhama. Kuntix juch lurtanxa, mayansa, mayansa, chuymasanxa, ukatxa utjiwa mä llaki, akanxa, ay, nax jichhax juch lurta, Tatit Jesusaxa jiwawaychi cruzan juchax layku, jichhax vueltat luraskakiraktsa, jall ukham jiwaspacha juchanchasiñaw utji. Juchat parlkasaxa. Jiwasaxa amuyt'asiñasawa, juchxa apanukusinxa, jiwasaxa q'umar sarnaqaña qalltañasawa, ch'amacht'asiñasawa, juchar atipt'añatakixa. Uka jucha laykuxa, Tatituxa, vueltat juch lurta, vueltat crucificata, vueltat juch luraki, vueltat crucificatarakiti, ukhamati. Janiw jumanakax uñjapktati. Ukax Bibliapta, ukatak yatipta jumanakax. Siti juchanakaxa p'amp'achataxtanxa, jall ukham maynix lup'i. Kunas wali askixa, jiwasanakaxa. Jiwasaxa jakañasawa, Tatitump yanapt'ayasisa nayaxa, uka juchar apanakuñataki. Waliwa Biblianxa uñsti juchanakat. Romanos capítulo 8 ukanxa, verso 10 ukawjitanxa. Ukampisa, Cristotix jumanakan jakxchixa, janchixa, juchampi jiwataxchi ukasa, ajayuxa jak'ankiwa, Diosaxa juparu katuqatapa layku. Ukampisa Cristo Jesusaxa jaktawayki jiwatanak taypita uka ajayutix jumanakampichixa, uka kipka Diosaw jiwatat janchinakamaxa jaktawayxanixa. Diosan ajayupaxa jumanakan jakki uka tuqi. Maynitixa, maynixa janiw katuqkaspatixa, jiwasaxa, juchatxa apanukun ch'amasampiki muntanxa, janiw ukhamäkispati. Tatituwa jiwas lanti juchanakatxa, jupaxa cruzana jiwawayi, jiwasaxa jitiqtañasaw juchatxa. Kunapachatixa lup'tan ukaxa, mä suma isa alañ muntan, mä suma zapat alañ muntan, taqi kunanaksa, ukat uraq qullqxa kunjams jiwasaxa apnaqsnaxa, ukanakx wal amuyt'atanxa, jakawisanxa, chuymasanxa, muniwa, jiwasan chuymasax Tatituna jiwawipat lup'iñxa, jiwasaxa jitiqtañasaw juchatxa. Jiwasaxa Tatitur iyawsawaytan ukatxa, ukat qhipatxa waljaniw juchanakaru jalt'asipki. Juchanakas layku jupax jiwawayi, uka q'umachataxtan juchanak p'amp'achataxiwa. Amuyatatxa, awisaxa, maynixa, chuymanxa, janiw juchar purxäti, janiw purxäti sapxiwa, pero jalt'asipkakiwa. Maynix ukat k'art'asi, jan walinak luri, jiwasanakaxa. Tatitur jak'acht'astan ukaxa, juk'amp juk'amp jak'acht'anxa, jakäwisanxa. Ukham jak'achkasaxa, jakäwisaxa, santuruw tukt'awayxi. Juchat jitiqtata, jumanakan jakäwinakamanxa. Jumanakaxa, inasa juchap chik jakapchiyäta, pero juk'at juk'at jitiqtxapta ukhaxa, a veces ch'amjamawa. Chuymanxa, Dios pagarañaw utji, porque Tatituw jiwasarux yanapt'istu. Jumanakatixa lup'ipxtaxa, juchanakat jitiqtañxa, janiw maynix aliqat juch lurkiti, akatjamata lurixa. Nax jucharux purt'akipuntwa saw maynix sixa. Chuymas manqhanxa. Tatit Jesusati lup'tan, cruzan jiwawayi, jupan waxt'äwipan jakasktan ukarak lup'tan ukaxa. Ukatxa juchaxa justukiw jitiqtxistu jiwasatxa. Mä aski jakaña, q'uma, askin jakaña, ukhamaw tukt'awayxtanxa. Kunapachatix jiwasax jikistanxa, Tatituxa unxtasi jakäwisanxa, jumanakan lakanakamanxa, nistani Tatitun arunakapaxa, obra luratanakapaxa, chiqpachansa mä k'ajkiri jakäwin jiwas jakxtanxa, chuymasanxa. Wali jiwasaxa jakach'asiñasa Tatitu chuymaparu. Jiwasanakaxa Tatitur iyawsasaxa, ukat juchanak lurtan jan walinaka. Janiw juk'ampix juch lurxät, janiw lurxät sistanwa, janiw puedktanti. Ukatxa jucharu jalt'akipuntanwa. Kunas wali askixa. Mä ch'ama, juchatxa apsustaspa, khitis ukaxa, Tatituw ch'amani. Tatit Jesusaxa, ukaxa, jumanakax lurapxasmati, jiwasan chuymasan jakixa Tatituxa. Tatit Jesusaxa yatiwa, kunjamsa jupan jak'ana qamasma ukax, jumanakaxa, domingonaka jutapxasma, ukaxa servicio de oración ukar jutapxasma, liyipxasma, Biblianak liyt'apxasma, ukat juk'at juk'at Tatitur jak'achastanxa. Ukatxa kuna aski lurañanak jiwasax sartan ukanakxa, uka waxt'äwinak katuqtan jiwasaxa. Wali kusisit, juk'at juk'atawa, juk'amp juk'ampiwa juchat jitiqtawaxasmaxa. Utjistu, Tatitun waxt'äwipxa amtasiñasaw jiwasaxa. Nayax a veces jani sum amthapisiñ puedkti. Nayax juchat p'amp'achayasiñ katuqawayt ukhaxa. 10 maranakjamakiyät ukhaxa. Iglesiaru jisk'atpach sarayätxa. Wali alwata hora piedadosa iski ukarunax saririyäta. Ukanakatxa nax juchanakat amthapisis wal napachax lup'iriyätxa uka juchanakatxa. Janisa, janiw lurxät sayätwa, ukatxa luraskakiyätwa. Ukatxa chuymaxanxa, Biblia liyt'asaxa, juk'at juk'atawa, ukax chhaqtawayxän uka juchanchasiñaxa. Nax walpun Bibliawaytxa. Machiq Testamento, Tatitun arunakapaxa, chuymaxan utjäna, chuymaxansti, nayaxa, Nayaxa ukham liyt'asaxa wali lup'xirïtxa Tatitun arunakapatxa. Jumanakaxa wali bendecit jakapxañamawa. Kunapachatixa arunakaxa lup'isipkta, walpin arupat lup'ipxät ukaxa, uka supayaxa, janiw jupaxa jak'achasxistaspat jiwasaruxa, janiw juk'ampis jiwasarux tentacionakar purixistaspat. Tatitur jak'achasiñax wali askiwa. Utarus purisasa, anqaxansa, jumanakax liyt'apxam, ukana arunak pachpachawa trukakipapxätam. Naxa jisa, inas jan aski, ina yaqha luräwinak lurksti, pero Bibliaxa chiqansa jak'at jak'ataw nayax liytxa. Ukat ukham liyna, ukham liyt'asaxa nayaxa wali kusisitaw jikxatastxa. Juk'amp juk'amp jichhax Tatitur jak'achastan ukaxa. Ukatxa jucharuxa muntan sara janiw munaskiti arunakap amtastan ukatxa. Ukatxa, jumanakaxa jan ukham liyipkta ukaxa, juchax apnaqasipkakipuniristamwa. Jumanakaxa domingonakax iglesia sarasaxa, arunakxa ist'aptawa. Ukatxa juchat jithiqtxaptawa. Uta taypins ukhamarak jayp'una, alwana liyt'apxañamaxa. Mä juk'its liyt'apxañama uka arunakaxa. Ukatxa, ukax lup'ipxät ukham sarakisa sasaxa, uka pensamientonaka utjani. Ukaxa, uka juchatxa jithiqtxapxätawa, ukat jumasti k'akira jakäwin jakätaxa. Bibliaxa wali askiwa liyiñaxa. Kunapachatixa Tatit Jesusat lup'ipta ukaxa, qawqha t'aqhisiñanakas jupaxa t'aqhisiwayi, llakisiwayi, manq'at awtjayasiwayi, supayas juparux tentañ munäna. Chiqpachansa Corean jaqinakaxa manq'at awtjayasipxi. Ukat Coreanakax wali qamiriw sapxiwa. Chiqpachansa nax manq'at awtjayasiwaytwa. Corea markanxa wali ch'amawa. Ukat juk'at juk'at Tatitur jak'achastan, jak'achastan, ukatxa arunak liyt'tan, uka arunaka jiwasarux ch'amanchistu. Ukat arunak lup'kasaxa, jumanakaxa, chuymanakamaxa, Tatitu Jesusampixa mayacht'asxiwa. Jani jucharu, juchatxa wal jithiqtasa. Domingonakaxa, arunak ist'ir jutaptaxa, aka jan jikxatt'asipta tantachäwinakanxa, orapta. Jakäwisanxa, Tatiturux wal jak'acht'astanxa. Ukat ukham Tatitur jak'ankxasaxa, juchat justukiw jithiqtawayxtanxa. Adulterionaka, kunayman jan wali lup'iwinaka, ukanakax jithiqtawayxiwa chuymasatxa. Arunak liyt'apxañäni. Romanos, capítulo 9. Nayasti chiqakwa sistxa, Cristoxa iyawsatax laykuwa janirakiwa k'arïkiti, chuymaxana amtasiñapaxa. Qullan Ajayuwa apnaqaski, kunatixa chiqäki uka jan nayaru yatiyasa, jach'a llakisiñänsa utji, chuymanakasansti walraki jakastaxa, ukatwa nayaxa kipka t'aqhisiñäna munirista, Cristoxa taqi arunakanxa, jiwasax liyt'asaxa, chuymaxanxa, awisax janchinkasktan ukaxa, ukaxa, jiwas wachuq juchunak luraña utjaskma, chik k'arisiñanakjam, jan wali parlañanak, ukaxa arunak liyt'atana ukaxa. Ukatxa Tatit Jesusaxa jiwas layku jiwatayna. Ukatxa kunjams t'aqhisiwaypachän, ukanak lup'xtanxa. Jiwasana, saxa, Tatitusaxa cruzan jiwawayi. Kimsürut jaktawaraki. Chuymasanxa. Ukat jaktasaxa jupax irnaqiwa. Tatitu iyawsañ yatiqtan ukaxa, jupar arktañ ukaxa, uka juchanakasaxa p'amp'achataxiwa, ukat jariqataxtanwa. Ukatxa, uka Tatit chuymaxtan ukaxa, juchax justupak yatiqtawayxi. Ukatxa vueltata jiwasaxa munduru uñch'ukxtanxa, vueltataw jichhaxa jiwasa apnaqataxtanxa, supayapix. Kunapachatixa jan jiwasaxa akham cultonkasax wali lurasnati, janiw ukhamäkiti. Ay, cultur sarañakisti saspat maynixa, janiw ukham, ay, tukuyxaspa ratuki arunak parlañ pastoraxa, nayaxa sarawasin manq'a lunthatasir sarirista, janiw ukanakax utjañapäxiti. Supayaxa ukanak p'iqinakamar uskuntaña munasipktamxa. Tatituru munañäni, uka janchisax jiwasanki ukaxa, uka janchinxa, Tatitun ajayupaxa jiwas taypinkaskiwa, juk'at juk'atawa, ukat jitiqtawayxtan juchatxa. Uka jiwasarux ukham sumanakan jakayxista, amuyt'aptati, ukatawa, jumanakan chuymanakamaxa, juk'at juk'ata, Tatitun chuymaparux juk'at juk'at makhatasktanxa. Inas wawanak usutächi. Kunatix ukham wawanakas usutächi ukaxa, nayraqatx Tatituru makhatañasa. Y ukhataw saraskañasa, qulliri ukar apaskañasaxa. Ukat juk'amp parlaskakiwa. Kunapachat iglesiar juttan congregasirixa. Arunak liyt'tana. Nayax arunak liyt'asaxa, lunthatsir sarañaxät, ukhamaspati, janixaya. Chuymasanxa, juk'amp juk'amp Tatitur jak'achastan ukaxa, Tatitu chuymapax jakkasaxa, jiwasanxa taypinxa irnaqiwa. Janiw jupaxa aynacht'ayxistut juchanakaru, jan wali lurañanakaru, ukanakatxa. Ukatawa jumanakaxa, chiqpacha, chiqan Tatitur sirviñatak jakapsta ukaxa, Tatitun chuymapaxa, jumanakan chuymanakampi juk'at juk'atawa jak'acht'asi. Ukhama Tatitun thakipan sarkasaxa, uka liyt'ktanxa, p'iqiru awisax chinuntana, ukatxa, uka arunakax jakaskiwa, ukatxa jiwas taypin irnaqiwa. Wawanakar qunt'ayasa, 30 minutonakawa, jiwasaxa, arunakatxa parlt'añasaxa, wawanakaruxa. Ankuan jach'askisa, ajay tuqinxa, Tatitun ajayupax wali jach'a jiwasarux yanapt'añatakix chuymanakamanxa. Ukhamaxaya, jichhax jiwasaxa, juk'ampiw Tatitur jak'acht'asiñäni. Kunapachatix jiwasanakaxa, iktan ukaxa, Tatitu lup'isakiw jiwasaxa ikiñasa. Manq'atansa, jupar ukhamaraki Dios pagartan, Tatitun sutipakti lup'isipkta, chuyma manqhamansa jupax parlxayasktaxa, juk'amp juk'ampi Tatita jumampixa. Jumanakan chuymanakamanxa. Wali irnaqañapa, jumanakax jak'achasipta ukaxa. Chiqansa wali suma bendicionanak jumanakax katuqapxtaxa. Tatituxa kusitarakïniwa. Jumanakampix parlt'añ munta, nax parlxayt'am Tatitun arupata, jall ukanaka utjañapaxa. Colegioxanx nayraxa. Mä wawatix orasixa. Ukat Tatituxa wali jach'at aptatäniwa. Mä q'alupach jiwasaxa Tatitun parlt'asiñäni. Jakawisanxa. Tatitun chuymapampixa, Tatitun chuyma, juman chuymampi juk'ampi jak'acht'asxani, jumanakax ukatxa. Jumanakax juchamp apnaqayasipkistaxa, ukaxa apanukutäxaniwa, ukax jitiqtawayxaniwa. Ukat juk'ampiwa Tatitumpixa jakasiñaxa utjxani. Kunapachatix jumanakax irnaqasax ins qarjtatakïpxaraksta. Jumanakax Biblia liyt'apxäta. Uka amuyunakamanxa qhanjtanipi, Biblia liyt'asax. Tatit Jesús pachpas parlxayaskiristam, jupa imasktam, jall ukhama amuyt'asxtanxa. Nayaxa jak'an jak'aniwa. Kunapachatï sarnaqta ukatxa, lup'ta ukatxa, nayaxa uka arunakat lup'ta ukaxa, Tatitump jak'achasta, Tatituxa jakkasaxa, naya taypinxa irnaqaskiwa. Ukat jumanakax sapxämaxa, jumanakan chuymanakamanxa. Inasa mä uraqinxa supayampi Diosampis nuwaskaspa, jall ukhamjamäxipi amuyatax. Jani maynixa jani Diosarux iyawsañ munkiti. Maynixa janirakiwa tijañ munkiti. Diosaxa wal jumanakar munaptamxa. Bueno, askinak lurañatakix jank'akiskiwa. Jumanakar irpañ munaptam chiqpacha thakina. Amuyt'aptati. Ukat jumanakaxa Tatitum irptatapta ukaxa. Jumanakan chuymanakamanxa. Ukatxa lup'iwinakamanxa, Tatitut lup'iñaki jutxixa. Jumanakax jum sarnaqkasasa, irnaqasipktasa, Tatitut lup'isipktaxa. Manq'tansa uka pachparaki. Wint'atasa, Tatitut lup'isipktaxa. Jumanakan chuymanakamanxa. Tatituwa ukhamat, ukhamat jumanakatxa apnaqaptamxa. Facilakiwa Tatitum irpayasiñaxa. Amuyt'aptati. Kunasay utjaskpan juman jakawimanxa. Tatituxa, juma satawa, nayax Tatitu yanapt'itani. Ukat esposaxaxa ust'atjamänwa, ukat hospital apt nayax, hospitalanxa. Ni kunas kamachkiti. Ukat jupaxa ukhamakiw kutjtanwaxa, irpanxarakta. Ukat esposaxar jist'atwa. Jani kunakis sarakisasa, saw sis. Jumanakax munata jilatanaka. Tatit Jesusaxa, jiwasar qhispiyañatakixa, cruzan jupax jiwawayi, ukax chiqpachapuniwa. Jiwasanakaruxa, juchata jiwasarux apsunwayistu, qhispiyanwayistuwa. Jumanakan chuymanakamanxa, juk'itaxa, Tatitun saspa. Jumanakanxa jakawinakam uñantaspa Tatituxa, qhanañchaspa arunaksa. Jumanakaxa Tatitump chikt'atapunixapxasmawa. A veces janchixa muna ch'amapampixa apnaqañ munistu, ukarux janiw jumanakax wayusipxañamäkiti. Jiwasax Tatitumpi irpayasiñaru uskusiñasa. Sapür urutjamawa, jiwasaxa Tatitur q'uchtana, Tatitun arunakap ist'tana, jiwasax leeraktan chuymanakamaxa, ukaxa, jaqukiptxiwa Tatitut lup'iñaru, Tatitut iyawsañaru, Tatitump apnaqayasiñaru. Jumanakaxa wali suma kusisitaw jakasxapxasmaxa. Ukhamaw jichhaxa, nayax pastorätwa, ukatxa nax ukhama pastorät ukat wal kusistxa, nayaxa Biblia wal liyiwayta, wal amuyt'asaw liyirïta, arunakax chuymaxan qhiparaspa ukak nax munaskirïta, arunakaxa,